Ҫынна улталаса укҫа туртса илнӗ тӗслӗхсем кӑҫал палӑрмаллах ӳснӗ. Республикӑра 500-е яхӑн ҫакнашкал киревсӗр ӗҫ-пуҫ шута илнӗ. Йӗрке хуралҫисем вӗсене уҫӑмлатас тесе тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Анчах усал шухӑшсем те ахаль лармаҫҫӗ-мӗн. Хальхи ҫыхӑну хатӗрсемпе усӑ курса укҫа ҫаратмалли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Ҫынсен вара самантлӑха та асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин халӑх канашӗн пайташӗсем те ҫак ыйту ҫивӗчлӗхне палӑртаҫҫӗ. Черетлӗ ларура йӗркелӗх хуралҫисем ҫеҫ мар, ача-пӑчапа ырӑ ӗҫ тӑвакансем те пулчӗҫ. Пакунлисем ултав ӗҫӗсем пирки сӑмах пуҫличчен ачасен пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Етӗрне хулинчи пуҫламӑш класра вӗренекен Глеб Анучкинпа Никита Алексеев, Шупашкарти Дарина Сергеева ӳкерчӗкӗсем малти вырӑнсене тухма пултарнӑ. Канашри Анна Фадеева ӗҫӗ куракансене килӗшнӗ. Ҫавна май вӑл та ятарлӑ парнеллӗ пулчӗ. Савӑнӑҫлӑ самант хыҫҫӑн ҫынсем ултавҫӑсен серепине ҫакланни тавра калаҫрӗҫ. Ытларахӑшӗ укҫа упранакан карттӑсемпе ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре пурӑнакансем пурӗ 14 миллион тенкӗ ҫухатнӑ пулсан, кӑҫал тӑватӑ уйӑхра ҫеҫ банк карттисенчен 27 миллион тенкӗ ултавҫӑсен аллине куҫнӑ. Саккуна пӑсакансем ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем шыраса тупаҫҫӗ. Интернет урлӑ тавар туянакансем час-час шар кураҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче анлӑ сарӑлнисенчен тепри вара ҫакӑ. Сирӗн карточка ҫинчен укҫа вӑрлама тӑнӑ, сире пулӑшма пултаратпӑр. Хӑвӑрӑн карта реквизичӗсене калӑр ҫеҫ. Шӑнкӑравлакан ҫын хӑйне банк ӗҫченӗ тесен нумайӑшӗ ҫухалса каять. Карта ҫинчи цифрӑсене каласан туххӑмрах укҫасӑр тӑрса юлаҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал 258 ҫынна улталанӑ. Преступленисене уҫса парас тесе уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем час-час республика тулашне тухаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен укҫа ҫаратакансем Самар, Рязань, Владимир тата ытти тӑрӑхран шӑнкӑравлани паллӑ. Кӑҫал пакунлисем 23 тӑрӑха 30 хутчен ҫитсе килнӗ. Вӗсем контактсӑр мелпе укҫа ҫаратакан 39 ҫынна тупса палӑртнӑ. Полици ӗҫченӗсем халӑха тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Банк ӗҫченӗсем ҫын патне вӑл е ку суммӑна эсир куҫаратӑр-и тесе шӑнкӑравласа ыйтма пултараҫҫӗ. Анчах вӗсем карта номерне, кодне, реквизитне нихӑҫан та ыйтмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та карттӑпа ҫыхӑннӑ информацие никама та пӗлтермелле мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.